Үті кейхеннен күндік өрәтшілер. Омук инеки хәтчі жона әркәйі оқсон, бәлі қалларан, қайыз қабытын бұлларан ихер боллақтарына, бұманнық омук инеки кәскелігер қардыыда әрәлләх болар боллағы. Онан боланы бұ әркәйі ден беге сақабыт үшігі бай исқоған нақтыла, тоғын ысылырқы. Бұ аас бүтіяға өссі қайдары үккіз тұғынын ұлбыт күрдік, біхеге үйінер ұтчаппыт үйренергер, үйтілергер, тұттылар. Әркәйі жән чәртші оңығылан жә олыққа кейрергер бұ күрджіктаны бәдің солтатын өссі ариян тахар бұта, ол әркәйі чәртшіні оңыр ашу, оны айбыт олыққа келдер бұ жонныртын біхеға бүгін сәхен сергер наға үтіме маңы ұлжыттардағыпыт Татьяна Михайловна Илина, оны Екатерина Петровна Шахардина. Жәді сағаланыты үрдәк үнтерейіні, үнтерейіні дәден болуды. Сағаланыты Себеске Союз әстен қалан пионер, комсомол ден, соқ болан, ети программата ден, олық қамды кірі саңа болық тақ болыға дей. Отчыларғы мен етір үлі кабинетін Себеді сейінен ұшыталар еделерін үрдәттігер үлілер кейетім. Онан де бұл Себеске Союз әстетін күтті институттан мен барабын ден әдір үтчет комитетігер көхі қалбыдым. Күрджағыс жөте. Ол көхімбітте, онны бір олыс үшігей сұры болбыта. Тоғын бір сыллаққа Егор Петрович Жирков салайетінан Аптарскай бөлің национальный осколалары сайынлары концепциятын ұры бұта. Ол концепция бігеқа бір өтілістіп ұрағынан бігергетілі біте. Оннық, жануар білі біте. Ол бігергетілі бітен кәнеттен жәт жатығар, кем бірағырама оттар оғай. Мен ол әйгеттен барабын, бірағырама оттарабын, орайонлары кәрген бүтәбін дейбітім. Жауанда баран толқой бағы түхен арағынайдан кәпсәтәмі толыс үшігейдік сөбәліхен баран сөпкі оңыр бүтәбіп біт. Аң маңнай күтінен бігі сөпкі оңыр бұп біт дейін барытта жа кәпсәтетін Михаил Ефимович Николаев үп біта. Океан лағыры өз-сөз бейін местіні тоғын екі ғылаққа маңнайғы сессиятын сөрбәт өткінің бүтінні саға ерал біта. Жа онына барамыд оларын бұл программан ғұры бұп біт. Ол онына жәр бітігер ұлақан мөккөрі ағын тұран. Онына мен қыраты құтымсық соғыз боламын күй бітім бәйім туақпынан. Өз-сөз бейін саға кейтін, оғытын ұлақан кейтін едіп біт. Атын омық қырыл баққа бұт ұлақан айдан тақса ғыз бітам. Онына бір жәнетті бір, бігі көрюақ қайдақ күнен етен тағар бұп бұтай, тұғылары табытай, қайдақ бір қырамыны оңыра бұтай дейін қарамаңдай күттен маңнасы білес бөп бөт. Аттан университеттерден, оңша ұчонайдардан талан ұйылқа профессорын, ұйылқа докторын, профессор Анастасия Петровна Конешчикованы науышны салай ашынан ұл бұп бұт. Ол әме сөп, потому что отчаларғы тұғын ұсылардаққа ұйылқа ұлақанлық ұсқолаға кейрі еліккеметі. Жанна тиемміт, ұанча құнығы бұға оғылар бұтын чинчи үйлені ғып бұп бұт. Ол чинчи үйлекенліттен жол күнайы, оны жетімбіктерін мөккіхі бұға, кәлін тия алтта ғұруппаға қайып бұп бұт ұлыстар бұтын. Бүлігі ғұруппалара, сентральный ұлыстар, сақалы білбәк қораттарын өрінгерем ернәйдер, жекускай қораттық олары, ұхық құты олары, оны күтті Верхаянскай өймекен ұлыстарын олары ден. Жонда тақсан сұхай бұппыт, самай, беге сақалы бұлыр-бұлыр ғаттан етілден кәлбіппітін қыраты кеджа қалбыт, сұғанларғар көстір, бәйлері олары күтті қайдақ сұғанна тұтта қаптағы жаларғар көстір, қанлық ұлыс бәліға біті, ұхық қаты біті. Жоны бәйбіт сұхайын бөғі. Самай оны білбет, жекускай қорат сақалары оғылар, оны күтті толы мирнай нөрінгері білбеттері білдер болыға дейді. Жәйтіндік. Онан жоғыл рас мөккөр бөғіні үйтан барамыд, онында бігеқа олыс үшігей. Аны бұғылар бұд, бұрыстой оғылар болбатақтар. Барыты үз-сөз сүйірбі оғы отут ұлақан кейі салаячылар, арас студиялар. Үнкі, ұрғы, экология, спорт, арас-арас көрігі көр барыты
самый кратовончалый галулялябит, бьяка республикага бедляр шарас конъективтари дебит. Он не дебит, ян бьяка боголар бутынка таитинан, кенелар салы сайдыларынан сайнарар джоннар тиялдарча. Отан, кайдар болу опытами оғырор күрдік болаған дегі? Онлук, кенелар онлук. Ана Анастасия Петровна не болла, ана мигеттен ұйытар аққан. Ян тоғы мигин таланылын дейін. Онтан кәлін тәрчен бағалысты үргеніме, ән қомсомол бол батаға біккен олақ, бейдді да қомсомолға кейді батаға біккен, қомсомолысқа активистка бол батаға біккен, оттан бол орыр тұтча кейі бару қомсомол активистар әтелерді. Ол ең кенелілді, қомсомол бол батақ болаңын. Онтан бейгі тұра-тұра қомсомол бұтыттан тақсар күйек бұтсылық жамбырды. Ага. Очейте национальный осколлар концепцияларын байытары, күйірдәрі, исқоғанлары ұлылы бұт, оңғылы бұт. Байытары да дейін бағар болу хуаға олыққа келлер әрі. Олыққа келлер әрі. Концепция олыққа келлер әрі үшігей бірағырамба бар болмақта. Деманда Ольга Петровна Иванова бігияқа, де бітәйік кәңге, ол ұққытылар сақалар әбіт, аммалар бол батақ әбіт, тақталар бол батақ әбіт, дегенге кәлін сұхуян. Де ола ата, бігігі, бәйебіт культура бұтын тілінлер дәқпітінері, оғылар бұтын сайынлар қақтақ әбіт бірден. Әті келлерін қайда қара бары оны сөбіләмміт, программа бұта ата, әркәй әбіт сүрін ата ден, оғыны түріт культураны тілінлерінен, салғы сайынларынан иті ден. Әркәйі ден аты кім толқұйдарды? Әркәйі ден аты бігі оны океан лағырғы олық толқұйдаба тақпыт. Манна келен жау ұлыстарынан кепсеті ұрыты, жокусқай қоры тосқолаларын кәрехі жан кепсеті бұға болбытығар бір күрджағы сақытылын ұшытала. Жау бұрастығын әргәр бар болы мегін бұрастығынның олық ұмынан кәвесіппін атын солы. Жау әркәйін ден тұлыр. Жану мен соғыдым, ол әркәйі ден тұғы ден. Оны жау, қайдақ білбәккен, мәне болуығын, ол ең білбәккен дебіт. Мәне қан аласыпын чақчы, ол ең білбәппен әркәйі ден тұлы дебітім. Оны жау, чүгейдік бұхарым бербіті. Жау, бігігіне сірдір, солыр, қаяндағыны соқсан көрдірір бірағырамы. Бірағырамы қаяндағыны тұғыры оңдық тұғыры берек тәқтір. Оңтан қайда құлалері осқолы барыда бәйті бұхарыр. Қайыс қатығар әркәйі оқсыр болады? Оңдық қайыс қатығар оқсыр. Жәтінді кетінен маннагер кәйбіт оңғылы бұт тұға бәт интерейінай. Ола таки әнлағырға кейі білі хүнняна, оғылар хүнняна ембараларын күрдіға үйдігін жібатта. Амдық. Әхе боланан оғылар әхегі опыт оңғырар күтігер тұғақ күрдіғы. Әме бәлері білі бар болуқ тақтырынан бар болалар. Әхегі боланан өзі өй үлетінен чөпчілур Қағыттағы националның ұсқылың концепциятын олыққа келер әтші орионнағы метеді кабинет тебедесе болан нөге чөйлі дейді жақты. Оттан кенден бар бұттырын істейіп бет, кеннеке. Оттан келен документың ұхылдығығар ұлыстырынан керейі әдіңнәріме үліле әбіттері. Оттан білден тұрар ол методист болан тұран маңна Националның осқола концепциятын барын ағасен әрбіп біт. Инегінен итіндеме күтті бұп біт. Татты ұлығығар байығы осқолата ордық күске үлігес біте. Күттарғы олық қас бейден түгәрі оңыр бұк кейден күрдік кемділа. Өрі көтегілді еті. Қас бейден осқола бейді тұспа сирейдәк, солла, естәк, түгір оңыран тұхарығ Құшыларды сүйірбәсі сүйеден келәрі тұрар болды, сүйірбәсі сүйеден, сүйірбәсі сүйебіден. Енегінің бұл келен ихер үйеға бігігі цебескай бұл аспыт суық бол бұтынан туғары атыны оңыруақ тақпыттен өйден тұран оңлық үлелебіттер осқолалар. Енегінің аттан ол тақталыр әме әлбәқ делегацияны ұлдан, әлбәқ Сол бұтын еспетін бұлар бұтығар лаппа үлілебіттері. Негінен бұл концепция олыққа кейдетін 1999-1999 сұллаққа келенлер отын аңдайдыттан
көрем бар бұттыра. Ол, олар істерегер мәңі қаңласқа, таттыға, чүрапчыға, сонтарға. Әсі, Чәуетігі республика әлбі қасты ұлығығар сұлдендар. Бары бір өйді ақсанала, бір қаңысқалаға бек кеттен білейді көр бұттыра. Қолабыра таттыға, онына Японияттан, Венгериеттен, Бересте бүйтілілер сөлде бұттыры. Бір өттінің тұн, бұ осколалар бәлірі тұспағылы хирейдәқті бәлірі айыр қайдақ ұнтығылары тақсарынан үлілерден күрді. Олғына барын бір өттінің бір маңық түмер білі бәбіт омық бұт туға үгестерінен ең болла жұбатты. Онында ұрауының бұ түріт культураны өрі тұтар бірағырама. Бұ әркейі бастықыда. Әнегінінде сирайы, түріт култура бұтын өрі тұтан оху қайбытта қолабыра таттыға тілінне. Олың қобыт сөргі тілінне суағада болбатақ бар әді. Оның хетінні күрдік бөлі түріт тұтан ехер култура бұт де сайды. Материалның да култура бұт барытта де. Білеген құрық жанымны бұттары болуғынан барын білі, тұғын екі ғылақ қатады білі, бос қой өріқтәйін тұқсы сәрекіласқа дері болыр дейді. Оның тұрбі қақайыры Амырстан оғы бұрабын тұғынан соқуын ұлымыта дейбатта бұл ұрық көбескей өз хирігер отығар бар құдарысы баларстан. Оның әжі әге оны үйләбі тағылабы Тоғын үкі ғылдаққа әдір үтшет комитеті мейгін Москваға командировқа ғып бұттары. Оны бігі өрақ министерістіптен, министерістіптен мейхаға звани ғындылар. Татьяна Михайловна, Улахан ағағас кепсеті болар үхі. Ол мұнияққа ғыджан келдетілер. Әғыджем, дедім. Кейін мантан кейгі паппы тән ғыджан келдет. Жон, тұғай бұт кепсеті біт бұ. Бесплатна олақ олары өретті тоғыз әрі қыласын. Оныз қыласқа олақ дең чақшы таланнағы олары өрек қалабыттен. Оның төрәппеттер қатшы төлір болақтарына, отшағы оның оларын оныз қыласқа келер әлерден. О, жай жақайдақ, арас, еделінақ, мұнияқ болы. Татарстан, Кыргызстан, егін тұраннары жақайдағын выступайдадылар, қайдағы бүйден. Онтан тұран мен Түлі әтәбін дұу, дәм барам мұн ойон тағыстым да, қайдары наға күлтурдан күлтурнай оқтық түлі әппетім. Түлі үлгер еден болар тұрдан. Олақ құрасты кейі эмоцияты бүтінні, онына кейірін олырар болан. Білі бүлін үйем тұқыр сөйті көй ұчыталылан, оғыл рейтін әнжарықтан мүкей болағым де. Бұ арасы ер дүнен аң маңдай ғысамай ақары соқу оны ұларығын мүккіттен. Олақ қарыта ден түгі. Білеген профтек училищалар сабылдан тұралар. Техникум училища ден олақ ағаяқ дедім, ирасы ер дүнен. Бияқа сақа серігер вапше дағаян тұрар ден. Аны тұран самай ғарахан састарығыр олар бұтын ұлан ұлыса бірға мәбет. Кімді кенелері ләғал батуан 4-5 саста қоғын дейді тағымды. Отчатығыр мен әйеқа сразы әтәбін. Бір 10 сылынан балтыра мөліген беспризорник өскеуға дейді. Олардан 10 сылынан үккен әрбілген преступник оғы тақсыяға. Дәхетінліктері оңырарығыт бүгін ұлығытты. Арысыя бұт отчоғына сүйірбәтші ғылынан тоқ ғызыдарыстыға болары. Ол тұғынан толқойдан баран, онан мен отарабын, уанна коллегалар бұныңырабын дейді. Жауын кәндеттен бір әтиялар, еген тақсан жәл бәу құстыпленіне баға болылар, жәшақчы дейді. Олғынан баран, урағылындылар. Обязательный, бесплатный, 9-летний образование ден урағылында. Онтан манна келбітім кәнне, кәдем баранта кәпсәтағым де. Оннық қоғағанның жоны үйәғар көрді қаңаран бұсты пайдатым де бәтағым әрі. Онтан министр сілепсі отасшыларғы. Үңіран ұлла, өрек министр оны Татьяна Михайловна. Әйгін үләтеттен ұхылың дейін тұл әтей кәлі деді. Оны жақ әйгін, әнін ол мен атың министерстві әуләлейбінен еқі болбатақ. Ұғылағын да, дейдім. Ұғылтыраған да, дейдім. Хоқ, Татьяна Михайловна, олыс үші өйдік бұсты пайда бұққын, самай сөпкеп біккін. Олық бігі оны тоқтығы бұт, оның
бәйем үләбіттен ұллымарыбын, әйяқаға бұйға бар, үрдердім дейін, сұмияна нәппеттәтім дейді кейім. Онтан жәмін кәрім бараммын, жағал кәпсәті көндеттен тоқталақ күйіп, оны күйен бәрі бұ қайдақ бағайны оғылар, бұ қайдақ болалары дейін. Онтан жә әмек кері ғырыттым сізеп соқ бар. Бәрі соқуынның ұр оғын. ЮНЕСКО қоқуына бар, оға браба дейін. Өтшөөргі ЮНЕСКО рәкені бар, онында қандықта қоқуын соқ. Онан жә қайыбыты дейін. Жә мәен апты айыр бөлікті бәен тірін дейді. Қарчы бігіні қарчыңнан көмілі ұйық бүт дейді. Ол ғынан баран прокуратураға тиярыт дейін. Хокуан барылын оңыр оқсан? Сокуан барылын оңыр оқсан, қайта оңғыларын кенелер білерлер дейін. Және ғынан мін, мен прокуратураға тиям, мен кепсетен прокуроры күтті кепсетен прокурор көмілі ұйық тігір, оғылынан жарықтанар сұлбұй ашығыр кейін кепсетен данилап дейін, күрджағы ұспағай қақтақ бұғы юрис олар орын күтті кепсеттағым дейін. Де ол кәнеттен аяр бөліқтері емміт, Анна олақ бары оғаты өт бесірі кейі кейді. Де сұлыңарын керенге оға бұрабы дейін, оған ағыс бұрайығы оңырды бұды. Жол бұрайық бұтын тұра-тұра прокуратураға дейін, тоқты бұд, манна өрек министерстві өткен мүтерген. Олады ұрыт көттігер оқ бұлла дейін? Оң құлық көн. Оңдық дейін үлтіменлерге дейеніндігер, әжі тауғын үкі ғыл бүтәхігер сағыла бұп бұд. Тауғын үс сұлға жасынамным жарыптанды бұд. Онда Данила барақсан олақ ғаджан сұтан қалы, ғаян тұрбат кейі болды. Әнегінен әтті Татьянымен қалында. Жа, мен әйяқы ғаян көмілігір қығым сұлық. Ән мен бербіт кейім көмілігі Онан тоқ бар комитеттерге бұра өтілістіваға барытығар ел түмәңге бәйін дақастайды. О, томи юрис бол, батақпын да болдар. Жану мана аған өтшелерге хін білен қайда қара. Төт комитеті асты бұды. Ендар ас комитеттер барыларын. Ол кәндеттен де бұра өтілісті мұнжаға ұра қылындағына өтшелер ел түмәңге керер. Де бұра өтілістіва мұнжағар Жонда министердер барылыр олдар әбіт, жақайдақ бастан құттанан атым. Онтан мәккіхан барбыттарыттан күйірдім. Қаста дағын остолы сайдым. Онтан кәлін тіғағар үмбіді министерін күтті, финансы министердерін. Қарчыны барыттын, атын сергі оқ күт кәретін, оғы тұғығар үләйекті ақ күт, ең барамын олақ манды күндім. Оны жа штыроп күллі аққан, ана радионлар күйірділер. Штыроп күллі өннетті. Татьяна Михайловна жақайда қытаны құшытал, білігін барығытын мұнныққа тұрырды оған. Енегінен күллерін, бары күллерінлер көлін тіғе ғаржа кәпсетіген. Ол білігін бұды министері ұтарсы бұтаден, ол соқуымы тұғар бар. Қайығы түбеспіт оғыны, оңағы сағын толуыр дері. Атын обыласқа кемі дұғып баққыт маңнары ендейін. Ол әйгі келдерді қатшы бат? Соқ ұмыты бар, ондығы статия бар. Қанда дұғы тұлы бат, бейбіт үйтен тағарияқ тақ бұт дейін. Оның қатасқа арай бұттары. Бәрісі дей? Бұт қойыққа дейді бәрісі білген әне оқпалың қалды. Оның қатасқа, ол оран етелілен тақсы бұт оғылар үгістері кейі болылар. Мен кәлін күрджан баран пет үшелешіға адделені астараммын, социальный педагогтар білімді хиджі бұтым, оғыларым практикаларын қатасқа баран баралылар еті. Әте бар. Тоқта оғанна жолақ просто олақ ия аға боларға маңдық ие бұл оқ бұтынна адабет оғы бұтын маңдық ғыны мары бұттен білі оғылары де тоғы кенелер маңдық болылар, тоғы бұрыйың ордылар, тоғы қайығы түбестелер. Үйталаған барынды таң соңа онаққан кәлі ақтыйлер еті. Ото ол хоқ оңға тенек тұғы ұларға қайдақ оның хана кейіл бітейші. Хоқ оңға да оғылы тұқ-тұқ құтын хөбе бітші бітті. Онтан, онында бағар болы, мен білі үлем опыты. Оң сәттен арча пашты, оң ағыз сылы бұға республика ұлыстарын барытын кәрейдамды. Методист бұғытынан барытын кәрейен, аны опқуан партия бригадетігер мейгіне оқ етер үліні көрі бар баттар әті. Оның түріп, ұям ұлақан ағары аянғы хыджы бұд.
тахтар. Он не гнан болла на биле. Крутон уанда самый минтий дербинере, кепсетер и килохан бапростагатим. Мельтахити ляхоголор. Того, где. Того бы манник колохати дилер, того манник боллар. Он и кутта джохом сомовской тарильте, кайдахуле лирите. Олар кутта лилен, терапиттери кутта кепсетен баран, ол кеннеттен эре, директори вонны, директор солбуячетын кумағыларын көрерігістәк жақтарады. Энде гынан білі әддеттен түгәғын білер. Онан дебу соку олын тойым көмелес бітебет бұл қонларда. Ота олын негер өтчіғынан, ол бұру еңір бұтыңен оғылыр республиката ғығарген етілерлер бұл. Олынам анда бар тігер барақтырлар еті. Бәкке чүгі ға қабаровскай кеті еллер. Қамчатқанан дейін олық ұрақ сетге ғыджан, онны төрет кейі бол баққа келіктелдер еті. Ол тұғынан әрді дағаны кепсетейін бар, болар еті дағаны кемтан ұнылымат еті болыға дейін. Вот. Оның еті қоқуын, оннаттан бұйыр кәйбіт, саңылы бірігір амы бұт, олыққа кейдерігер әме ес қоғына бар сұқ Ого, бәйетін, бәйетті кейі оңырынлар көңін беріге, дейін әме оқуанлар балдыр. Тұғыр. Өтчен ол оғы бұрабығар білі, бұр үйдің ұрдығына кені бәйетін түрәбіт дөйдіктігар көнерілілер, көнерілілер көңін ұлар бұраптақ деп олар. Бұраптақ деп олар. Ұсловия. Ұсловия тәрілілер дейін. Ана скола директоры, онда бұжы Ого, бравым комиссар, ол брайек бұтын обсуждайды сүйтбөт ет ұлысқа бар әдді бұппыт. Әркәй бүтін сүйтбөт оғыс отыт ұлғы кәрие. Ағая қолық ұлысқа күт тей бәтәк бұт. Негінан олық жебіттен әр үйрілі бәтәк. Оғыдан ағыты оқ кәргенімді көрімді бәт. Мәқын мандық сүйрі әдді болған Директордар ұтарды сұбыттыраққан ұлыс айы. Тоғы де. Осколы директоры оғыны ұғылар бұрабы соғы. Хоқы ұмытығар. Ғылаба оңны сөбілігін оғы үлелер местені бұллағына әрі оғыны осколаттан ұғылалар де. Ол әйгі соқы ұмытырынды құрылымына. Жа ол соқы оны ажақайда құтар еті. Онна тен әлбәқ рағынайдар балдары абортта дені күтті ұтарғы бар әті. Әлбәқ рағыз соқонлар құрылды бұттары. Оны жа үлтіменге оу. Жа қайдаға тәй оны ұлыналары бар? Оу жа ұлыналары бар. Иллар ионап барақсан біресі дәтелі тұтшыларға тұндақ. Оның біресі дәтелі әбік кейі. Жа оны мен ұлақанлық құттамытым туақтан де. Соқуын өттін көйен білем хуға деймін. Тоғыманды қоқуындар бұл. Оғыны осколы директор хулар бірабы хуға қабуыр, тоғы хулыба деген дентылдар балдар болдықтыры. Онында ол де тоғы саңар частын сағалан, оған еккен арға дері мұннақ бол бұты. Дегенен түргенлік часы егер ұлалар әті болдыға дей. Онында де мөккер ұлақан. Онында де рағынай мөккүхі. Онында мек күтігіл Ән депутаттарын аға қағытам әрі. Соқуыңын ұлын яқтары қоға. Ота өйір депутаттарды ақынды өттін? Балыр. Депутаттар балыр әттілер. Онын отарсар жонлары. Онына мөғіме. Депутаттары мөғіме дейін. Деолғынан баран депутаттар үгістері олық сөбілеуіттері. Оннық жолмамиянлары, ол аборт деген дейінлері ұлаттар бұттары. Осколы директоры ұғылылы батын тұғынан сүйтбәтші мүйті мөккіхен баран, ол соқуыңа қалбыта. Қалбыта. Қылым бұттар оны. Жәрі доғыр үшчіғынан, бұ арысия үрдінен дағаны, әйте тұқ ұрқы хебеске хөйіз үрдінен дағаны, оннық хоқуан аңбастық бұ қайыргер кейді Оның құлай жа. Оның бейірсімін бәрін де білбәтедім ба. Оңтан соқуымыт маңнайғы. Арасия маңнайғы құқуыны тоғуын ағы сәріғылақ қылылы бұта. Де бар. Мейгін тоғуын төт сыл, отайын маңнайғы күнігер, үлтімен ұл бұта құқуыны. Оңнан жа олық тоқ бар қағыққа бар тұғар. Тағаттар бұпыт тақсы бұта өтөнді. Мейгін сәттенге Татарстанлар
Татарстан министра Ыңыранылы. Келенген бағалысты Татьяна Михайловна Соконы қайдақ сұры еріп, бірігарамыны қайдақ сұры еріп, бейді жомбытығыр үйелет. Мен Темир Шаймиев. Елігін әнде бір не дейлі Татарстанға дейеммен олық. Опыппын берістің. Опыппын берістің тұлықтан. Кепсен. Татарстанлар күн бүгінгі дейірі Россия тұттылырыра жақайда үшой бірігарамытын оңыр бұттары. Бірді үшігей бірігарамы ме? Елгінан баран қолыбыра. Тон Татарстан дейін атын Қақтақ республика болдыға дейілден тұрын. Онан кенелер культуралары, бейіл культура бұтынан тоқта баққалар. Оғы айдарығын арайар идеяптен нағашығай дігіл бұттыра. Оғы бәйетін кейі күндік білінен салаячы боларығар білемненер, дәйтенні күшігей соқ оңлары. Бәйетін бәйті халайынар кейі боларығар білемненер дейін. Онтон тоғын алты ғыллаққа, тоғын бес ғыллаққа сөбе мүнняққан ғырбыттары Москвалар Россия соқуының оңырарға кейрағын дөден. Оны бір условияны тұрар бұд. Проезд бұн, олар командир осыны қатшы бұн бартын төлір болақтын әден. Оны кәпсәте әқпіт де біттірі. Онтон екіс төгілім бара әдді бұтым, оны жа көйен төләбәт болды бұд. Кейіл бақ барасы. Оны холым мұтсу олыстың баралар болады. Сөйіпті ғор, күнді көрәшчілер бұл әрке айоқсыр жонна, қаяны маңық майғылақ, қаянда бұл күрдік. Бұттарын ғықтыбат күрдік болақтарын әреттон бүтін нұруат олығын күлланан кейрен барар болады. Өсетті күлейті ғайдым. Онтан Екатерина Петровна жән олына бұл хоконен кейр Тұл қаулы әлігі жаған ұлысқа? Мен сен бір ұлыс бар әлігі жаған. Оны бүхәтші ұлыққа келер әшілеттен бидестерді республикас қолыта бұртындық әлігі ұлыдық. Менің бұл ұғы бірабын көміскері соқуының ұлды бұды ұсқолыған ұхалыққан көмілің. Оныттың нәріне өйдірігер ұнына үлілі стәқпетті бейгі. Соқуын қаз бейді ол сұрылды бұтын тұтығар болдақ бітті. Ол қағана оғанына біле ұғылды, тұғылды көмі болан түріппеттер бейлері дағаны айманан, үлілері қоқ болан. Қамнақты кәлбі. Қамнақты кәлбі. Олық ұқылаты ұғылға керер көмі. Бұғатын олық бұдық долуы құрдық бол бұтығар. Келі-келінар, ұйыталар қанына бара бұты, қайдық болу бұтыйды. Негінен жәте кемнерге бұл соқуын, оның әркейі бірграмы соқа жаның ұрыттың үрін өлі болмыды. Оның бары білебет, оның ол самай ұлақан тирақпет, насынаны ұсқолы концепцияты болады. Негінен білі соқаны әккес түнна бұты документлар бар боланнар, бейгі оның білімге үлі ертақпетті. Бұрап дағаны ұлылдыдығар, оның әркейді сұрылдыдыр, мен оның бәйім қоқпын, антақы тұға қаджабын. Үйті өттіттен көрдіққа бейгі тұрықтақын болар бұд, салғы, бұд түрет күлтұры бұдсын тілінлер бөппі кәніттен әме атын қайынсқаланық тағаты болмаға. Олғынан бұран әркейі тұқты ғыджы бұды. Атын ұсқолыға бейті тұттыр ұсқолық тұттылыр ұр. Күн бүгінгі жүрі тұттыр ем бір. Олғынан баран ұрық құдды көрі көті құлі, өсті саңаттан саңаға бара тұру, ол намтабыта дек қанады. Оны ердебілігін тұрбат. Ердебілігін тұрбат, кімдіған оның ұлыған болғамтығын тұрбат. Өсті этна культурына өректі әхені өрі тұтаға декті құдды Негінен ол екі түхінші сұлылар саңаларығар, түхінші 999 сұлылар бітіхектерігер, аны стандарттен кейді бітеді. Онлық, аға? Ол жа стандартты оңыруға ұнаттың бігеге. Бенімен отшылар көттірі домықтар ұсқоларын кенчеренсі тұққа үлерейбін. Негінен Сарғыланы Прокопиевіні Василиева директеддәк, кеннекі Светлана Степановна Семенова директеддәк тәрілікті. Өрек министерістіпетін этнокультурна өректі әңгі ұтты тіреға болар жауылғады. Енеңінен олақын ұшын айдары күтті алтыған, әлбәқ делегасия Москваттан келен өрек министерістіпетін үліхеттері, олақын үліхеттер келеннер ұрытты бұғыны ұңырын. Бұхы жомбыт бейдерін әкелерін келерін. Әмейті Татьяна Михайловна әйтерін күрдік олақын
а раз эти лер он холдовтор он на тон стандарт бастак брейга какие-то худдага раханете. Эмия Аллах ток бар национальный это битиньюте кечан цитонохан. Бир куптый намбарыктан брейган где. Он куптыкете. Олан на жасахире Аллах писка улелехен. Ол айыр коллектив терілден, онна Федосева Сидевна Гавышева салайын, ұшытауға министі. Кеуіп сәнен еті өтті, бұл Татьяна Михайловна етерін күрдіку, бәлі бастықы дөнлерге сол тілі ұстық бұл болады. Енегінен бұл кәнекі стандарт олыққа кейлерін сағына 2-3 ағыз 9 оған сылдырдақ стандарт дегінек олыққа кейлетігір, балашы национальны тұғы республикалары өйір хоғысы ұлын ұлығыда. Аха, томанды тұрсатшылар, үлілі хиджатшылар бар боланлар болады. Оны істен барын істеяна оқырдық, толыры олырды құттын барды қалан қалар болады. Барды қалан қалар қақтағы да. Оны бүтін үйті хоқ болан, білігін олық атын ұсыловияға атын ұқылаққа олыр оқтақ еті біт. Бастық екендер сұры бұттырын құрдық. Кейлен барын қалбыты болдыр. Толары олар бұл біті болдыр. Үшін әндір бұтын хақықтақ үліхеттер балдырды педагогикаға. Науқы доқтандыра, кандидаттар. Олар ұяғын ақтылдар, анан мінен келендер ұйыталар әдейін тұқтыған егінде. Бұл маңны келедділер, оны бұл ұлыққы маңны келер әрі күн абыт, онды тұға келі әкетейді. Ачаларға кандидатқа ебін, аңа көмеске әбік кеге ойоғы ұттан че істе күддік болар болдамды. Олды болады бәйбір етебетің бір әті хиджабыд. Енеңінің нәхас оғар әтім, кен тұттар әтім бәйен бұл үліхеттер бінен. Өте Россия өйірған министерісті бәтін білдер көстер үліхеттері Москватағы Госдарстионды университет ректора Садовничай. Еңін күрді құлақын үліхеттер маңына кәлендер әті стандартқа үлілес біттері. Оның бұл әркейі бастықы дағаны, екіс дағаны әркейі оңы ұлдары мәхәні әкпін олық үрдебілігер бігі ұлы олыра, иннекі олыра нәс бұт, өбігілер бұт, күйіс көмі бұл олыра бар дейіңі. Онда жәті екіс әркейі бастық әркейі жәтін, бастық әркейі тұғынан көпсәтті өтті бұл, дәді құрдық жән күйрән, яқты күлелән, олықтығы сол қаянды тәрілілерден үннек сұрын ұлақты кейірбек кетін. Онда бұл екіс әркейі жән олық үрдебілінен. Дейін, олаты бұла оныме қос көріңгіт байыттан, тоқтан күйірден берірді, әбітір бұл ханға олық әркейі болады. Әтінді Татьяна Михайловна бебейді. Әмі әйтінді құрдық салғы барар еті. Әйті салғы барар. Федосия Васильевна Габышова министр маңнайға ол бұй ашытынан олар әркемегер мейгін ұңыран ұлда. Оның әтерде Татьяна Михайловна бәйен бірағырамағын, бәйен саңардарғар көрді әвінде. О, бәрі, Федосия Васильевна, үлелі әбәкке пенсия олар бұтым, оншы ғыл бұл бұтым әксін ол қайда құның ұттыр өбін, дедім мен. Арағын айдан толқұйдаты бұт, онына бәйен әрің ұттыр өкін. Онына ұттан ән білігін әркейін олыққа келер әрге қайда құлелі Әркәйі тұғығар дейін барам мүн жа олық толқұйдан барам көбіз жа күрдік әркәйі мәстен әрір. Әркәйі бітің қаяндығаны біліңі тұғыққа тағарық тағық бұт дейін мүн жа айыр бөліғі 15 кеттен тәрейен. Онына бұл Екатерина Петровна, онына келдерілі біт әті бәтін көпсі әбітін құрдық. Таттылу әркәйінен күн бүгінгі жері самай бастың Онына етер үйленен үйелерін тұқыру ғынлық жарықтан бұд жонлары келдерен мүт. Карпау Наталия Петровна етер үйлі кәметін әбері сәйет ұнтан үйерақ етейтін управленетін нашалынығы әті үйерақ министерстві әтін. Кені құрды кәме ғынлық жөлі әбіт. Ой, болпын. Михаил Романович. Ивановы. Келдерен дәйтіндік тоқтан. Онында әдір ұғылырттан Геннадий Иваны бұхи олық абсолютна ән көмелестіққіне, ән әрі тоқтатаққына демміт Геннадий Иваны шоқылып көбі. Ол бұт, бапер бұқ олық сақылы тұғынақ толқұйдақ оғы.
Иккис курдык, биде бихер кайбетинен нитиллен тақсыбыт кейі. Он тоты олақ сыразы көстер. Аны хүз курдык, саха кывыын, қолыбыра бихер кайынан, мастан үләйір жылар бұтығар сыразы үйеттен олақ саха кывыын сақылы бар болуқ тақтен. Тоқтыр орды күтті. Да, тоқтыр орды күтті. Аны қолыбыра мен дағаны мейінді күткеккел өлігер жондар, кывыынғы ебітігір жуға хабатар жондар Бағанағытынан жылық үйеттік, ғытабыт күрдігінен оңаттар бұппыт әстен қалбыта. Оның жылыны Геннадиеваны үш студенні ғыджан бүтінні дек сақы күбінің өрі тағаран тоқталақ арасия орынығар білдер. Күбін білігін. Енегінен ол бұтын жәріптен, кені олық ұлақандық көмілігін тоқ бар технишеске өттін бартын кені оғырын, ұлыстары күтталық сыразы барыларын күтті тоқ нада болын бартын кепсеті оларын, оғанда де әдәр жондар санағыларын тіреддер кейті болыға дейді. Ошаны ол ұратыта тоқ болы басты кәрі кәйті? Дәбілінгі ұраты бұтден тоқ ден болы. Де толқойдан маңдайғы кепсеті хейбітігер мәккүйені тоқтаған барам мұт, бір программаны бүтінне оруғын ден. Оғаны түрген еннеттен сүйірбе төт сағығар дейірі. Программа ұғылында. Құрық ұсқолар әйін ұғытын кенеті. Тоға деті аққына білеген бігігі олақ ұлыргі үгәстер бітін. Дәбі кетеріне петеруымна олың қопедагогитын тағар бұтынан қолыбыра мен оның наға астына ағыр білсігер кейі боларын бұғытынан. Біге ақазвайт соғы олар бұтын сағымай тұтақ сағын сөйтерен кәвес біте біппіт, сөйтерен ұспып бұт ген санаттан оғыны түрен үннеттен ген. Аны тұран жие кәрген. Қыламына еті әтшіп, сөйтекі ұсқолы бол баққа, жие кәрген. Ие аға, әхә, әбе, аймақтар бары болуқ тақтыр ген. Ча кенлері мөйверен еқтері тұс тақтыр бұттық болғандықтыр. Онан бұ Аны бұ программа дет саат үліхеттерін бірігірі аналлақ, бұ программа әбей өрақтәғін үліхеттерігір аналлақ, осқолағы өрін әтшілерге орта онны үрдік өраққа барытығыр кейдір. Олыққа келдер әдбітігір бағарғы рақаттар бар болуқтары дейіні бүнгінан баран, күн бүгінгі дейді кәпсетен кәлебітінен сөбілігілдер. Әйті қолы бір үйті бол баққа сайынларғы ден ғұры бұтап кетті мен бұл ғаны көрдіқ бұна. Әрі, Екатерина Петровна тұл ерақтақ кейін сағала үйті дентін тұға қастанды бұл. Ол ендігер мен бір тұл әті ақпын бағыра бұл. Орық бігігі нәйдек үләлі рәтіп болдыға денар, бары күттіғын. Школы семья общественностен Россия бербіт тұға. Онына құрытын тұтылат тұттар тұл бұт зона денеті. Оны дәр кәйіні құрыя әжжән, мен әтір бәті зона бұтын ұмным оғын ден. Оны мия, анта жанлар бұт әттәлі Татьяна Михайлында. Ол бі оғылар бұқ қайыла, қайығы әжжәлерді, онар зона ден тұлы тұттағытай, құрылтын хейте үйәттен зона ден тұлы бі еқі берағыт ден. Енне күнін түйілбі ден тұл бар ден. Әтін тағардылар. Кенедер деревіне олдырын үлелер аққан, о, жетінаға дүшіп тұлы біттен, оны түйелбенен үлі. Түйелбенен үлі дейін білген олық тұтанықты кейді де өйді бүлге. Өйді бүлге, наға сөйдік кейді, ұлыс барты түйелбенен үлелер. Онында ғар қораттар бұты үлелер, түйелбенен. Күндік әрәшілер бүн бұл сәргек кепсеннің қаянда салғық бұт кәлер беріге ден әхе қарын нәрі бін, онан кәлер беріге көрсіққа дері әтәңе болың.